Twongeye kubaramutsa bakuze mwese ba Ikangure TV, bakuze mwese ibiganiro by'ubuzima, abandi twabaha mwiriwe umwe wese bigaterwa n'aho aherereye ku isi. Uno munsi rero tuza kurabira hamwe iki gikurikira, ngira mwese mwamaze kubibona, ni ikiganiro kijanye n'umuvyibuho, ibinure mbona byabaye indansi nabyo mu bantu, abandi bikaba biriko bibateza ibibazo bitandukanye byinshi kandi abantu avyibuha akabona umengo cari ikintu ciza yararose, ariko ugasanga ico kintu ciza ahubwo kimuteje ibibazo, benshi bakarondera uko basubira inyuma bikanka, ahubwo akaguma umubiri menga uri usambuka akanya na kanya uba tepetepe. Abantu rero benshi bamaze igihe bambaza ko ikibazo kijanye n'umuvyibuho, ari nayo mpamvu mubona nayo natete kugira ngo ndabarabire umuti ukaze cane bivaye n'abo mba mbona umaze gukiza gose iki kintu c'ubuvyibuhe, abandi ukabagabanya mu nda baje usanga bafite ibida by'ibidadagari bisese, kugasanga inda nyene menga uyiravye ukabona nyene kimeze nabi, abandi ugasanga yaravyibushe, ugasanga ahubwo nubwo gukora siporo zimeze gute ntibikunda ko umubiri ushobora kwegerana, ukaguma usambuka ukomengo ni ibintu yikwegeye. Rero muze kumviriza, nza kubabwira na cane mu ncamake uko ushobora nawe ubwawe kugerageza kugabanya ubuvyibuhe ukoresheje imiti kama. Nongera ndababwira n'uno muti turiko turaha abantu, mbona uri kurabagabanya benshi cane, bajya ugabanya mu nda, bajya ugabanya ubuvyibuhe ubunini, bakongera bagasubira kuri taille ariwo bita T-Slim. Rero bimeze gute? Hariho ku ruhande rw'abagabo no ku ruhande rw'abagore, nza kwivuga mu buryo bubiri budasa kuko si ibintu bimwe, kandi iyi T-Slim y'abagabo iratandukanye na T-Slim y'abagore, kuko iyo umugabo avyibushe kugira asubire inyuma ni kuvuga aba anyoye imiti ikaze gose, kuko umubiri w'abagabo urakomeye gose. Ubonye rero kirya biti gitambi canke imburujo imaze guseseka, barasubira inyuma, mugabo ico gihe bobo ntibafata imiti nk'iyi abadamu bafata. Abadamu bobo nabo nyene niyo yabaye munini akavyibuha akarengerana, ugasanga nyene sinzi ukuntu ameze, kuko ari umudamu ushobora kuraba ukabona co tumumubona yambaye amuka bakuye nk'impuzu wamuraba ugaca wumva na apeti kabisa menga iraheze, iyo mugire murangure nk'amabanga bubatse, bivanye n'ukuntu ubonye avyibusha umubiri wabaye deforme, ukabona ko amataye yaraparanganye wapi, kana ati none umuntu ibintu byamubaye koko nibiki. Ivyo rero akaba ari ibintu rero sasa bigoye no kwirinda, kuko ku bantu benshi nubwo usanga bazi ibintu bashobora gukora kugira ntibavyibuhe, ariko benshi usanga bafise amahora canke bakunda gufungura neza. Ico gihe benshi bagakora siporo arambiwe gatoya, yagenda kurya neza, gufungura neza, izo fungurwa tubona nyene ko ziryoshe, ubwo nyene akaba aravyibushe direct. Muzoza muraba abantu bo mu misozi n'abantu bo mu bisagara ntibavyibuha co kimwe. Abo mu misozi ukunda gusanga bari ku mataye, baba abadamu baba n'abagabo, ari abantu nyene banyagambutse, mugabe ino mu misozi kubera gufungura batekanye, bagafungura ibintu byitwa ko bikwiye kandi birimo ibirungo byinshi, benshi uza kugira ugasanga inkeke inda zasesetse, abandi ibiboko byavyimbye, abandi bisusu, inda, ibitako, ku buryo umureba ukabona ati uyu muntu kabisa uko wari umuzi akiri inkumi, ugasanga siko umubonye ari umugore amaze gushikaho yitekera kongera kandi akiyarurira. Uti rero hoko gwiki ikintu nyamukuru ku bantu baba babona ko bamaze kumera nk'uko, ego siporo ni ingirakamaro, bisaba ko bayikora, bagaca bahengera rero haje bavuye muri siporo, bagaca baba bafise nka thermos ibiremwo amazi ashushe, ugacunya urukombe rw'amazi ashushe cane, maze ushaka nawe guca ukora umuti wavyo kugira nyene urebe ko uturira nyene ibinure vyanyavyo, uca ugenda ukarondera, muza mwumva irya nkunda kubabwira bita kirikima, n'ibirya bita ngo ni bavyita ikinzari mu Kirundi, ugaca ugenda ukayitora, ugaca ugenda ukaza kirikima uragura yisekuye urakoramo nk'ibiyiko ufate nka kenza, ugaca ugenda ukarondera ibita n'ifu nk'ibiyiko 15 nyene vya gingembre, itangawizi, ugaca unyaragasa ukarondera indimu ukaca uzikuramo zijya mbuto indani, uzikuyemo imbuto ugaca zijya mbuto uzanikira, ukaca uzisyeye ugakoramo nk'ibiyiko nk'umunani, hagati y'umunani na 10, ugaca ushira hamwe na vya bindi, waheza ubwo nyene ugaca ugenda ukarondera zijya mbuto za zipapayi nazo nyene ukazanikira, ugasya ugaca ukorako ibiyiko hoho 2, ko biba bihagije, ugaca ubwo nyene
uzana irya poudre bita white powder ugaca ukubitako ibiyiko bibiri, hama ugaca uzana rero n'iyi bita cordura pinnata, bakunze kuyita ngo ni umuderi. Turakunda rero kuwukoreshamwo irya miti kenshi ifasha barya bagabo usanga badashuka neza, kuko hariho benshi usanga biterwa n'uko bafise ivyo binure vyabaziriye imitsi, ugasanga ntibakigira inguvu, ugasanga anagize yabira ugasanga ni ikibazo, abandi nabo ugasanga ibitsina vyabo biriko bitera vyitunatuna kubera ibinure vyabanye vyinshi kumengo biriko bigenda bisubira inyuma. Niyo mpamvu umuderi kenshi irya cordura pinnata ukunda gusanga irimo cane. Ivyo rero umaze kuvyegeranya vyose, ni kuvuga uca ubishira mw'ilitiro y'amazi, usanga nyene ari nk'ubuyi nyene nyene bikonze neza, mw'ilitiro y'amazi ugakoroga, uca uzana rero kandi indimu ugaca ukanyirako hejuru. Hanyuma iyo litiro y'amazi rero sasa ni kuvuga uyinywa incuro donc uyinywa incuro zine, ni kuvuga uyinywa imisi ibiri, mu gitondo unywa akarobo, ku mugoroba akarobo, mu gitondo akarobo, ku mugoroba akarobo, ukazoca ukora ilitiro rero sasa zitatu. Ico gihe rero uba ukoze T-slim imeze neza cane. Ku badamu bobo uba usanga barabaye deforme, barabaye banini nyene, kuko hariho umudamu usanga ari munini ku buryo n'igitsina ciwe usanga umengo canyitse, ugasanga n'urudandagari narwo nyene rwabaye nabi, canke ukabona nk'inkumi akiri inkumi nawe atanguye kugira urudandagara akavyibuha, bavuga ati ibi ni biki. Abagabo nabo ugasanga ntaciterura, ntagishoboye no kurangura amabanga neza kubera uruda rwamaze kumubana runini. Ico gihe rero uca ubisinyara hakiri kare, bikenewe bakaguha uwo muti canke ugaca ubitegurira nk'uko. Nuko rero mugira ibihe vyiza. Kirazira kunywa inzoga na za energy hamwe n'ibi vy'amata uriko urafata uwo muti wa T-slim. Ego nuko mugira ibihe vyiza. Uza kugira ibibazo nawe arashobora guca abaza, canke mbandi usanga bakeneye kuja kuri traitement, murashobora guca mwakora kuri izi nimero mubona ngaha. Nuko ibihe vyiza, muhanahane ino video kugira ngo n'abandi baze barabona ukuntu bashobora kwitegurira bino bintu. Bashasha namwe muraraba aho handitse s'abonner canke subscribe mwiyaboneshe kugira ngo bikunze muze muronke ikindi kiganiro gisa n'iki. Bye bye.